Spont, spont, spontus eo ar bleiz o c'haloupat, a lâr ar ganaouenn. Ar gwir eo, an taol-mañ, ouzhpenn 100 vloaz goude oa bet lâret ar bleiz diwezhañ 'ba Breizh, setu ar bleidi o tont en-dro. Met petra eo bet istor ar bleidi 'ba vro ha petra cheñcho ar fed ma vijent o pourmen o c'halite en Argoad adarre? Evit goût hiroc'h 'm eus lakaet emgav gant an den solut war loened gouez ar vro. Deomp dezhi. Un te oar mat istor ar bleizi bar vro. A-viskoazh zo bet bleizi e Breizh? Ah bah gwechall-gozh e oa war-dro 1800, à peu près 200 pe 300 bleiz. E oa bleizi un tammig e pep lec'h, hein, peogwir e oa lanneier un tammig e pep lec'h d'ar mare-se. Hag e nanvet kantved ne chome nemet 100 bleiz quoi. Tud eus an noblañs, tud eus an noblañs a blije dezhe chaseal ar bleiz. An tud o deus tennet anezhe pe empoizonet anezhe hag ar bleiz a vez distrujet d'ar mare-se quoi. An dud a vije paeet, roet vije o sammad arc'hant d'ar re a lâre ur bleiz. Ya, d'ar mare-se, oui, ha tud a veze paeet evit lazhañ ar bleiz quoi, gant lost ar bleiz. Hag dreist-holl a zo bet distrujet gant ar poezon quoi. Ar bloaz oa bet lâret ar bleiz diwezhañ neuze, peseurt bloaz oa se, Hervé Kont? Ar bloaz diwezhañ e Milizac e penn kentañ ugentvet kantved. Ya, war-dro 1906. Perak e oa gwelet ken fall ar bleizi ba Breizh peogwir reputasion brud fall o deus bet memes tra? Brud fall, met an dud n'o deus ket aon deus ar bleiz. Gwechall-gozh, ya, peogwir a-wechoù d'ar mare-se e oa bleiz konnaret, konnaret hag ar c'hleñved, hag bleiz konnaret a groge barzh an dud a-wechoù, a-wechoù. Met pas kalz e Breizh, an dud n'o deus ket aon. Hein. Ar vugale a oa kustumet da huchal goude ar bleiz, ne oa ket dañjerus, ne veze ket debret an dud gant ar bleiz. Quoi. Dreist-holl, ar bleiz a zrebe ar chatal. Quoi. Ha pa vez komzet eus ur bleiz e vez gwelet e lost, a-bell pe a-dost. Abalamour just a-walc'h e vez spurmantet al loen ba Berrien. Sellet 'ta. Jean-Noël Lardinta deus Plaer eo deut ar bleiz a zo bet filmet. Diaes eo da c'houzout, ret eo ober analiz ADN, peogwir bleizi a teu deus Bro-Itali war-zu ar Bro-C'hall, ar bleiz ivez deus pays deus broioù norzh. Rak ur bleiz e-unan a c'hall ober un hent hir ha pell. Ah, 50 kilometr bep noz. Ha pet bleiz a vije e Breizh bremañ, soñj deoc'h? Bah, n'ouzon ket mat-tre quoi. Unan a zo e Menezioù Are, se zo sur. Marteze ez eus unan all, mais un all a vez bet fotografiet e deus kostez Roazhon quoi. Donc daou, marteze ouzhpenn. Ha da soñj an dra-se, an nevezenti-se a zo un dra vat evit ar vro pe n'eo ket? Ya, peogwir gwechall-kozh ne oa ket mui loened vras e Bro-C'hall. Tout a veze tennet gant chaseourien, ne oa ket pe moc'h-gouez, yourc'h, kirvi. Ha bremañ ar vro a zo leun. Gant ar pemoc'h vras, gant ar your, gant ar kirvi, ha se a ra kudennoù evit ar peizanted hein, an eostoù vez bet distrujet gant al loened-se. Ar bleiz a zo e penn kentañ chadenn ar vuhez quoi, hein, hag a zebr al loened-se. Met pa ar bleiz a gav un danvad bennak da zrebiñ, ba, ez eur evit ar bleiz tapout anezhe quoi, donc voilà. Un doare opportuniste benn ar fin. Un doare opportuniste. Nag a drouz a zo gant ar spesad-se quoi. Met kalz a loened vez lazhet gant ar chas doñv ivez. Miliadoù e Bro-C'hall, miliadoù a danvad a vez lazhet gant chas doñv ha ne vez ket graet nag a drouz giz ar bleiz. O bleiz n'eo ket dañjerus evit an dud neuze? Non, ar bleiz o deus aon deus an dud. E petra soñj saverien chatal diwar-benn ar bleidi? Evit goût hiroc'h, domp da welet diouzhtu unan dionte. Amañ omp ba Tilosket ba Gras. Pet dañvad zo ganit? D'am soñj ez eus 108 penn deñved amañ. Ha neuze vein laosket er-maez, pad an deiz, kaset d'ar c'hraou, pad an noz, vel teus displeget din. Ya, abaoe miz Here ya vefont kaset e-barzh, peogwir un tammig re yen hag roet vez foenn dezhe ivez deus noz. Daoust hag peus bet kudennoù gant ar bleizi pe mann ebet tout? Ah non, n'eus ket bet kudennoù gant ar bleizi. Amañ ar saverien int ket chalet gant ar bleizi. Kudennoù zo gant ar chas alies. Hein. Ha neuze d'am soñj e kentoc'h ar chas a ra an dud da vezañ ankenet alies. Ya. Penaos e rez evit diwall anezhe just a-walc'h? Ba, prenet 'm eus un azen. An azen a ra al labour-se? Ya, sañset eo. Met pezh zo an azen a ro taolioù troad d'ar chas ha d'an dañvadezed ivez neuze. Ha petra c'hoarvez ma vez taget ul loen gant ur c'hi pe ur bleiz? E daoust hag e vez difrejat? Ya, ba asurañsoù zo evit an dra-se. Met pezh zo ret eo tapout ar c'hi n'eus graet an taol. Ha se zo diaes. Ma n'eus ket moaien da brouiñ int bet lâret gant ur c'hi, gwenneg toull ebet. Kalet eo. Ba, pe n'eo ket an arc'hant kement-se peogwir e kentoc'h an trubuilh hag n'eo ket nemet ar re a zo marv e alies-tre ar re all a zo gloazet pe pennfollet pe war-lerc'h eo diaes bezañ tranquille quoi. Ha petra soñj ur medesin loened dont da welet unan ba Kallag. Te evel medesin loened a out bet galvet ma te dont da wel dañved marv, dañved lâret, da goût hag e oa bleiz pe pas. Ah ya, ar bleiz ha diouzhtu, blam-se vez gwellet alies pe vez gouvet e ar bleiz zo bet war an davarez ha diouzhtu da goûg an davarez. Ar wech kent zo eo bet tapet an davarez ba'z ar Hermeur 'barzh Plougonven, oa fin miz Mae, ha oan aet da wel anezhi 3 devezh goude, oan aet oan bet goulet gant ni oa vag anezhe, met an davarez n'a ket gwadet tamm ebet, n'a ket nemet daou wech ma fason deus ar posoù lem oa deiz met deus ar posoù, ha n'a graet daou wech ha chomet aze ha mouget ma fason gant ar bleiz. Ar bleiz oa bet na tap anezhi digouk, ya, hein, bon. Ha goude vet tro all, zo met don bet ket PCR hein, gant an ADN se an an dud, pezh ar Covid, mais da c'hoût mai ar bleiz zo responsable deus bilar da anvet pe ma n'eo ket quoi. Kantvejoù 'neus bevet ar bleidi kichen an dud 'ba Breizh ken eo bet merket don hon sevenadur gante. Gwir eo, brud fall devoa tapet, ne faota ket prenañ kig digant ur bleiz evit ar feu-se. Chañs hon eus da gaout neb a ro hag ur chañs c'hallfe bezañ o distro.